masih ada lagi, mantap. Jam 1.44. Oke, kita istirahat dulu. Subuh, nanti pagi kita lanjut. Mantap. Asoy, alhamdulillah. Asoy, Belinda. Oke, asoy. Kentang kol. Gi. Kamu nggak bawa sejadah? Oke. Konten Jumatan, konten orang tidak dikenal, berkegiatan sampai dari Jumat sampai Kamis, diupload di hari Jumat. Itu namanya konten Jumatan. Hanya ibu? Hah? Ya tergantung sholatnya mungkin. Bener nggak sholat Jumatnya? Bersama 3 bocil. Oke. Ini 18.05. Tanggal berapa sih ini? Tanggal 8 Agustus, Sabtu. Jadi habis nyablon ya. Berantakan. Baru kelar olahraga juga. Sekarang kita prepare kerja kantor, kita malam minggu. Besok jam 8 nanti lanjut pagi. Mantap. Alhamdulillah. Oke. 9 Agustus habis olahraga. Ini olahraga guys. Ruang tengah berantakan banget bro. Habis olahraga. Hari ini sepertinya nanti akan nyablon. Lanjut besok lagi. Mantap. Kita mandi dulu, jadi makan malam. Asoy. Mati aku. Jemput tuh bro, berkuasa di lantai 2 kayaknya. Asoy. Motor berobat dulu. Setuju. Innalillahi. Lak. 20.35 makin makan di Bolcik.
Wah, kita nggak sopan kayak gitu dulu dong, Mas. Kamu mau makan nggak sih dari tadi? Kita mesti biasa nih. Meja aja. Meja sama kompor. Papan. Oke bro, asoy. Sembilan. Bocil hidup. Selalu biasa mengedukasi warga Oke. atau pasien kalau punya anak itu diminta untuk main di luar supaya dia bisa adaptasi dengan lingkungan luarnya. Kalau dia terlalu lama di indoor dia akan cepat sakit. Contoh itu betul ya, terlalu kotor juga nggak bagus.